Wszystko widać, wszystko jest w porządku, po prostu ja i żona czasami jesteśmy zaskoczeni, ale to nieważne. Czym? Że to już. Dobra, tak, nie rozmawiamy o takich rzeczach, no. Jest dobrze, drodzy Państwo, kochane kobiety, obserwujecie? Ale entuzjazm, nie? To jest niesamowite. Jak się zapyta facetów w grupie, czy obserwują swoje kobiety, to jest właśnie takie, obserwujecie? Do obserwacji. Warto obserwować nasze kochane babeczki. Dzisiaj będziecie mieli wspaniałą okazję. Zwróciliście uwagę na to, że jak dziewczyny są w grupie na jakiejś imprezie i wychodzą do toalety, to zawsze we dwie? Potwierdzacie? No właśnie. Takiego. Jest takie zjawisko. Discovery już o tym program robi. Czy główna będzie głos podkładać? No tak będzie podkładała. Dwie samice udały się w sobie samym kierunku. Napotkały haszcze. Czytała Krystyna Czubówna. No dwie raźniej. I dobra, dwie powiedzmy raźniej. Przemyśl. Ale czekaj, przenosząc na grunt męski, tak żeby nasz ograniczony umysł był w stanie zrozumieć kobietę. Byłoby ci raźniej, jak z tobą siusiu? Czułbym się lekko skrępowany. Ale to zasypuj. I dlaczego pani nic nie zagadała do klienta? Bo wy remont zrobiliście! Kurde się w ogóle nie pokazywałem, nie? To jest zapach, nie? Jak wiem, czy naprawdę? Czyli co, teraz sobie prawdopodobnie podejdzie, podniesie pan, położy pan tutaj na moim ryczku, to mieszkają go mam raz wiele i pan jest na naszym nowym chłopaku? No, oj, no i lepiej. Oni się nic nie sypieli. Ludzie, ręka cię płaczą. Rany, jestem taka podniecona, że coś mi się stało. Ale nie powiem co. Ale nie wiem. Ja na początku poproszę ręce do góry. Ale to co mi pani krzyczy? No bo mi się przypomniało, jak byłam w kościele. Ale co? Rzeczywiście, nie? Ale kontynuując, nie? No, pan się nie może sprawdzać. Pan jest w pracy. No, tyle, że to pana hobby. No, ale troszkę w dory. Ale pan chodzisz po pracy? Nie. Nie zawiecie, no? Nie. Takie ludzie w płaszczu? Nie. Do kola? Nie. A to sobie poruczyli? Nie. I co ty da? Dość trudne. Kto z Państwa pracuje? Okej, a kto nie pracuje? Dobry wieczór! My was też. Gdzie ty tam mieścisz? Słuchajcie, ja jestem w tej komfortowej sytuacji, że odwiedziłem świetne koniec Małodwica i proszę bardzo. Proszę. Jest kaloryfer! Jest kaloryfer! Czajnik pokaż! Czajnik! No taki dwulitrowy, nie? Szacuję, że panie tak reagują żywiołowo. Ja myślałem, że jest moda fit. Słuchajcie, a tutaj... To jest jakiś skandal, słuchajcie. Jest to komu to czumy, nie? Jest na smuk! Nie, słuchajcie, zawsze myślałem, że u pań takie uznanie wzbudza jednak kaloryfer. Nie kończą przewczy. Widzisz, myliłeś się. No ja ci powtarzałem, słuchajcie, potwierdza się na występach moja teoria. Jaka teoria? Ano taka, że kobiety lubią facetów z kaloryferem, a i owszem, ale tak na co dzień, do użytku na co dzień. Wolą facetów z może nie za dużym, ale jednak brzuszkiem. Dobrze, żeby u faceta przynajmniej mały taki Maciej występował. Ale nie macie! No to żeby facet nie był tak idealny, przynajmniej jakaś przyzwoita lekka oponka, żeby była naprawdę. No po co to? Słuchaj, no bo po co? Drogi panie, zapewne większość z nas potwierdzi, bo powiedziałem to pewna kobieta, że dla kobiet A nie ma Jola? Nie ma Jola. Jola nie ma z tym kuba problemu. Że dla kobiety nie ma nic gorszego niż jej własny facet z bardziej płaskim brzuchem niż ona ma. Prawda?
Dlatego, że płaski brzuch rodzi konflikty w związkach. Jest stresogenny, taki płaski brzuch to są wyrzuty sumienia, codziennie, przy każdym posiłku, naprawdę. Ale co ma płaski brzuch do konfliktu? No ja naprawdę nie rozumiem ciebie. Człowieku, ty życia nie znasz. Jak się wszystko wytłumaczę? Wyobraź sobie, proszę bardzo, tę sytuację. Wyobraź sobie, że na dzisiejszą imprezę szykuje się jakaś para, nie? No. Swoją drogą bardzo ładnie Państwo wyglądacie. Naprawdę, chcielibyśmy dotyczyć. Nie wiem, czy tak się ubraliście specjalnie na spotkanie z nami, czy tak normalnie śmigacie w takiej ładnej ciągle, naprawdę Jest elegancja. jest elegancja. Nawet jak dres widzę gdzieś podpracowana, także jest super. No i na dzisiejszą imprezę szykuje się jakaś para, prawda? Aha. No i jak to zwykle kobieta zajęta sobą, facet sobą, No. kobieta tam wiadomo. Jak malowanką, najpierw rysuje linię, potem wypełnia, prawda? Ogólnie maluje urodę, prawda? Facet zajęty sobą zakłada koszulę, nie? Koszulę zakłada? Tak, nic się nie dzieje, nie? Nic ciekawego. Elkę zakłada. Elkę? Tak. A jest po 30? Tak. I się mieści w Elkę? No. No to bądź bohaterem swoim domu. No to już wiemy, że o siebie dba, jak się mieści w Elkę. Tak. Zakłada Elkę. I slim do tego. Slim? Weź, proszę cię, teraz już przegiąłeś. Koszule slim to są w ogóle nieliczone koszule. To jest przekleństwo w większości facetów po 30. Koszule slim. Do takiej Zary to na przykład nie chodzi, bo to w Zarze takie rzeczy wiszą na przykład w sklepie. Byłem w Zarze, już nie byłem? Byłem gdzieś w centrum handlowym, przechodzę, patrzę, ale koszula. Ja pierdziu. Wiecie, jak to większość z nas tak robi, że podchodzisz, tak odbijasz się częściowo w witrynie, więc tak swój łeb przypasowuje do tej koszuli, nie? Na manekinie, bo manekin nie ma głowy. Mówię, kurde, moja sylwetka. Biorę koszulę. Wchodzę do środka, proszę pani, XL-ka będzie ta koszula na wieszaku? Będzie, proszę zapakować, a może pan przymierzy? Ja, dobra. Przymierzam pani zaparowaną i jak? Ja mówię, super. W ogóle mi wychodzą, tak? Znałem, zadowolony. Jak na mnie? I wiecie, co jest z takimi koszulami z tymi? Kuźwa, im niżej schodzisz, tym ma coraz większy problem dziurka z guźkiem, żeby się spotkać. I na wysokości pępka, kurwa, dostaję szał i wychodzę. Tak. Nie ma takiego. Przywiozłem wam wspaniały naszyjnik z kości. Drodzy Państwo, z prawdziwych kości. Dokładnie z kostek. Z kostek. Kostek udzielonych dla... Przestań! To jest tylko reklama! Nie, to jest naszyjnik! Zobacz, patrz, kulknął! Pascal, proszę cię, rób to gdzieś indziej, nie wiem. Weź o klasę i idźcie do Lidla. A będzie ci głupio, jak to będzie można kupić w aparcie, zobaczysz. Wiesz, podejrzewam, że ma wysoki kredyt do spłacenia, dlatego tak ciśni. Drodzy Państwo, jak zauważyliście, nasz program na żywo jest nieprzewidywalny, tak jak nieprzewidywalne bywają raty kredytu we frankach. I tu akurat nie jest do śmiechu.